بني الإسلام على Kiisoo niŋ neemoo fanaŋ be a daani la n na kuntibaa ye meŋ keta Muhammad ti Abdullahi niŋ, Alamaa la kiisoo aniŋ a la neemoo jiidi la, aniŋ a dunkewolu aniŋ meŋ be bula la a la siloo nooma fo janniŋ Mansa Tallaa be bankoo keetaa la. Ala subhanahu wa ta'ala a ye a banke Qur'aanoo kono ko, jumaa le la kumakaŋo beteyaata ka tambi moo la meŋ ye a loŋ ko a ye moolu kili le ka taa Ala la diinoo kaŋ, ka taa ɲiŋ Isilaamiyaa diinoo kaŋ. Aduŋ ate kiliŋo ye yaamaroo ke koteŋ ko ali kiliroo ke Ala la siloo kaŋ, hikima la, wo le mu kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i be laakooriŋ, aniŋ kawandiɲaa meŋ ye a loŋ ko a be laakooriŋ. Feŋo meŋ be ye a loŋ ko a ɲaŋ na laa la ɲaama, i ye a laa wo ɲaama. Aduŋ niŋ moolu be ɲoo saba la diina kuwo la meŋ ye a loŋ ko i maŋ ka ɲiŋ diinoo, a ye ke ɲoo saba ɲaa ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ɲiiɲaata. Aduŋ kiilaa alayhi salatu wassalam a ye moolu yaamari le fanaŋ, ka moolu suusundi kiliroo ɲiŋ kaŋ. Ka a je ko hani domandiŋ ite ye meŋ diŋo loŋ doroŋ, i ye a futandi. Aduŋ a ye ɲiŋ fanaŋ banke ko, niŋ Ala ye a laɲini, fo ite keta moo la kandoo sababoo ti, wo le si siyaa ite duniyaa la naafuloo ti, naafuloo warata siyaata ɲaa wo ɲaa, wo tumoo la, i ye a misaali meŋ na, komi niŋ bii m be a fo la wo le mu nte taa fo doroŋ, naafuloo meŋ ye a loŋ ko bii moolu ka kaawaa wo le la, i ye wo soto. I ye moo kiliŋ kanandi le, wo le si siyaa ite wo ti. Wo kamma la m be kontondiroo foloo la n na ustaadi baa ye, meŋ mu Seeku Muhammad Jayite ti, aniŋ Seeku Keemoo meŋ mu muhaadaroo ti, aniŋ fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ organise, meŋ mu fondinkewolu ti, aniŋ n na ɲolu mennu ye a loŋ ko i daa be karaŋo la mennu ka karaŋo ke ɲiŋ misiroo to jaŋ. Aduŋ ɲiŋ muhaadara ɲiŋ be a kunto teŋ bii, wolu le keta sababoo ti, wolu le ye kiliroo ke ko, i si a kata kari wo kari. I kari ɲiŋ ɲoŋ kacaa ke, ɲiŋ ɲoŋ diina kacaa ke ɲiŋ dinkiraŋ to jaŋ. Aduŋ fondinkewolu mennu fanaŋ be ɲiŋ area la jaŋ, wolu fanaŋ kari wo kari, Alamaa Ala ye i joo, Ala ye baaroo muta i ye. Kari wo kari, walla waati wo waati i ka kodoolu le kafu ɲoo ma puru ka ɲiŋ diina kacaa sifaa ke noo. Kaatu society be soolaariŋ a la tooɲaa tooɲaa. Kuu jamaa be jee, niŋ i ye a je a be filiriŋ, moolu maŋ a loŋ, fooroolu be kati. Bari ɲiŋ beŋo, ɲiŋ diina beŋo, ɲiŋ muhaadara, ɲiŋ diina kacaalu, wolu le be a tinna kuu jamaa be dokondiŋ, a be bo la moolu le kumpoo to. Aduŋ dayoo meeta keeriŋ ne tooɲaa tooɲaa, kuu maŋ tonu, kuu jamaa be jee moolu ye a tu jee le, a maŋ fo. Fo bii niŋ moolu ye a loŋ a ka ke moolu ye kutamaa ti. Yoo, niŋ ɲiŋ ɲoŋ siyaata, inshallah, wo kuu jamaa be jee, iskaaloo ɲiŋ be bo la jee. Yoo, janniŋ m be kumoo seŋ na de, m be ɲiŋ sabaaboo aniŋ ɲiŋ n na ɲolu musoolu mennu ye a loŋ ko i ka naa karaŋ, m be i tentu la, m be i jayi la, m be Ala la subhanahu wa ta'ala, a ye i la baaroo muta i ye, a ye i kanda fanaŋ siloo la meŋ be tilindiŋ. Yoo, bii, programme ɲiŋ fula le be jee, kacaa fula le be jee. Kacaa foloo wo le mu Seeku Keemoo la kacaa meŋ ke la, wo le mu meŋ be dendiŋ aqiida la, wo le mu aqiida le ɲaŋ na, wo le mu tafunduu foloo. Wo foloo ɲaŋ na dadaa la, niŋ a ye a tara moolu ye a loŋ, wo le foloo ɲaŋ na dadaa la. Kilirilaa wo, feŋ feŋ mu karandilaa le ma, kawandilaa le ma, i ɲaŋ na a loŋ na ko tafundoo, belief, tafundoo, wo le ɲaŋ na dadaa la foloo a ye beteyaa, janniŋ i be sawo na ka taa kuu doo ke. Seeku Keemoo be diyaamu la wo bundaa le la. Yoo, niŋ wo bota jee, kacaa meŋ bi naa, wo le mu Seeku Umar Danso le be wo ke la, wo be diyaamu la bundaa ma, wo le mu saayiba musoolu, mennu be kiilaa bala, wolu tarata ɲaadii le. Ɲiŋ kamma la puru n fanaŋ na musoolu, na moo jolu mennu be jaŋ, musoolu, i fanaŋ si i yaaka wolu la. I ka ne yaaka musoolu la mennu ye a loŋ ko wolu maŋ ke musilime musoolu ti, wolu mu kaafiroolu le ti, i maŋ ke diinamoo fanaŋ ti. Aduŋ bii, niŋ keme mu saabu ko meŋ siyaata 60 le ti, wolu bee ka yaaka wolu la. Wo le mu kuu kummaalu ti ka wolu la baluuɲaa fo. I la baluuɲaa be ɲaadii le niŋ Ala teemoo. Ala batoo to le mu baŋ. I niŋ i la kewolu teemoo le mu baŋ. I niŋ i diŋolu teemoo le mu baŋ. I niŋ i baadiŋolu teemoo le mu baŋ. I la pareeɲaa le mu baŋ. I la diyaamuɲaa le mu baŋ. I la keɲaa wo keɲaa. Ka a yitandi musoolu la, ka a je ko ɲinnu be teŋ ne. Wo le ye a tinna i ye kutu teyi noo. Niŋ itolu fanaŋ ke la wo ɲaama doroŋ, i be ke la ko i be ɲaameŋ, niŋ Ala la ɲiŋ taa la. Seeku Umar Danso be diyaamu la wo la. Yoo, Seeku Keemoo be diyaamu la bundaa meŋ na, wo le mu aqiida. Ŋa a loŋ ko aqiida, wo le mu tafundoo. Wo le mu moo ka meŋ muta sondoo kaŋ, i ye kala a la. Wo le mu kuu ti misilimeyaa kono, wo le mu fondement ti, annabiyomoolu bee loota wo le kaŋ. Moo wo moo ka a fo يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. A ko, i bee ka a fo le, ali Ala bato, mansa koteŋ te jee tooɲaa kaŋ, Ala tanoo. Annabiyomoo bee wo le, wo la wo mu kuu kumbaa ti, i bee la daawa a loota wo le kaŋ. Aduŋ fulanjaŋ fanaŋ, ate le mu feŋ meŋ ye a loŋ ko, ate le mu faysaloo. Ate le ka moo, a ka a tinna moo ka duŋ dimbaa kono niŋ i faata a kaŋ, aduŋ ate le mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye ate beteyandi, i ka kana le duniyaa niŋ laakira. Aduŋ ate le mu fanaŋ feŋo ti niŋ a tiɲaata, misilimoo be ɲoo waali meŋ bee la teŋ. Ɲiŋ ɲoo saba bambaloo, ɲiŋ ɲoo faa, ɲoo koŋ, ɲiŋ meŋ bee be keeriŋ jee, aqiida le tiɲaata. Moolu la beliefoo, i laata meŋ na, wo le maŋ kaati. Niŋ wo kaatita doroŋ, nte waali la. Meŋ be jaŋ aqiida, wo le tiɲaata. Niŋ wo beteyaata doroŋ, waaliyo te ke la, ɲoo keloo te ke la. Woto niŋ a be wo ɲaama, ate mu kuu kummaalu ti meŋ ye a loŋ ko, wo ɲaŋ na dadaa la le foloo. Janniŋ m be taa, m be sawo la, m be taa kuu doo to. Janniŋ m be kumoo jamfandi la doroŋ, n si kuwo dii a tiyo la. Inshallah, ŋa ɲiŋ meŋ bee domandiŋ ko ate meŋ na laa ye kuma la kaŋ meŋ warata wo ti, inshallah, m be Ala daani la, Ala ye n ke moo ti meŋ ye a loŋ ko m be nafaa soto la jaŋ, niŋ n taata fanaŋ a be yelemandoo ke la n na baluu ɲaa to, inshallah, subhanahu wa taala. فليتفضل الشيخ مشكورا. بسم الله. الحمد لله. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. N na Ala tallaa tentoo koolaa, aniŋ ka sali kiilaa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. M baadiŋolu, m be ali kontoŋ na mennu bee be nomoriŋ ɲiŋ beŋo to jaŋ. Alfaa ɲimmaalu meŋ be ɲiŋ kaabiiloo kono aniŋ saatee kono, tundoo la alfaalu, kee kundaa, musu kundaa, jaamaŋo la alfaalu, n na baadiŋ taaliboolu, mennu ye a loŋ ko itolu le keta mammannaa ti ka ke ɲiŋ sababoo ti jaŋ. Ka i bee kontoŋ, moo wo moo i too aniŋ i kontoŋo. Wo koolaa m be n na alfaa baa kontoŋ na, meŋ keta Cheikh Hama Jeete ti, meŋ ye a loŋ ko n lata a la ma n ka a too moyi baake, a la n na kibaaroolu ka futa m ma, bari Ala maŋ laɲini n na ɲoo je wo la. N kontaanita baake puru ka a tara jaŋ. Ŋa ɲiŋ nata nuŋ, niŋ ŋa a loŋ ko ate be lafi la tara la ɲiŋ daŋ nuŋ, teŋ nuŋ m bi naa le ka ke n lamoyirilaa ti, bari n ti naa jaŋ de puru ka feŋ fo. Bari a maŋ jawuyaa, ŋa tara n na alfaa ye tara siiriŋ, n na karamoo ye tara siiriŋ, ntolu be wo la seŋ kaŋ na. Wo fanaŋ mu mantaa bendoo le ti. Tumandoo meŋ katita, a si a tembendi n ɲe. Taaliboo ka fatiyaa tumandoo, niŋ a karamoo be jee beŋo to. Kaatu niŋ ate ye a tiɲaa doroŋ, tumandoo wo si a dedaa, ate be ŋooma la meŋ na, wo be wo seneyandi la moolu la. M be a haka daani la, a ye tara jaŋ, wo koolaa ŋa feŋ soto jaŋ m bi naa meŋ fo la. M be duwaa la Ala tallaa subhanahu wa taala, aniŋ alfaa koteŋo meŋ be jaŋ, fo Ala tallaa se. Aniŋ n na alfaa meŋ ye a loŋ ko programoo la, meŋ keta Cheikh Sarif Baro ti, Alamaa Ala tallaa ye n niŋ i bee julito bula, a ye n niŋ i bee so mantaa beŋo. Mawduuo meŋ ye a tomboŋ ye a dii n na puru ŋa a kacaa, wo le mu tasawuf. Wo le mu tafundoo ti. Tafundoo ate le mu diinoo ti. Baawo diinoo niŋ i ye a jiibee, lonnaalu rahimahullahu taala, i ka fiqhoo talaa siiɲaa fula le ti. I ka a fo doo ye ko al-fiqhul asghar, i ka a fo doo ye al-fiqhul akbar. Fiqhul akbar niŋ i ye a fo i ka meŋ cooti jee, wo le mu ɲiŋ tawhidoo ti. Baawo bankeelaa bota a fo la jaŋ, ate le mu feŋo ti niŋ a tiɲaata, kuu le maŋ nafaa kotenke. Niŋ a dedaata, kuwo fanaŋ bee dedaata. Ate le fanaŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ suwolu bee loota itolu ate le kamma. Ɲiŋ suu fuloo bee ate le ye a tinna i sotota, meŋ mu yankankatoo suwo ti, aniŋ sewo suwo ti. Ate le fanaŋ ye a tinna ko balansoolu loota. Ate le ye a tinna kitaaboolu jiita, ate le ye a tinna kiilaariyaamoolu jiita, i ye meŋ sabari, aniŋ i ye meŋ fo, aniŋ i ye meŋ karandi, a bee be meŋ kunna, wo le mu ɲiŋ bundaa ti. Bundaa le meŋ maŋ sooneyaa. Ate le mu bundaa fanaŋ ti meŋ ye faŋo la sikoo saabu. Niŋ i ye a je faŋo sikata, ate le ye a saabu. Niŋ i ye a je wudaayolu keta, ate le ye a saabu. Niŋ i ye a je annabiyomoolu doolu niyoolu tuta jee, ɲiŋ ne ye a saabu. Kiilaariyaamoolu fanaŋ be wo le jaata. Woto wo nte mawduwo ndiŋ ti. Kaatu muŋ ne mu, ntolu la ɲiŋ siyo te a la hakoo dii noo la. M be misaalindiŋ fo la, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la baluwo bee keta ɲiŋ ne ti. Janniŋ Kiilaa ka naa, Nabillaahi Nuhu, taarikoo to i ye a la daawa, a la mewo, i ye a fo n ɲe jee, Alkuraanoo ye a saata. Kiilaa ye a saata n ɲe sallallahu alayhi wa sallam, lonnaalu ye a koyindi n ma. Niŋ i ye a jiibee sanji 1000 meŋ dasata sanji 50 la, Nuhu ye wo bee ke meŋ kunna, wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ i ye a je a la moolu, a jusu bota i kamma, fo a ye Ala daani, a ye i bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatu a ye a je ko bankoo seneyaata ɲiŋ ti, a kummaayaata ɲiŋ ti, puru i ye sabati, meŋ ye a saabu wo le mu ɲiŋ ti ko i ye ɲiŋ tawhiidoo le tiɲaa. Niŋ wo nte i ye kuu jamaa le ke, bari meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ tawhiidoo le tiɲaa ti. Saayiŋ niŋ n ko m bi naa sii la puru ɲiŋ waatindiŋo, puru ka wo tawhiidoo le fo, puru ka feŋ fo jee, m be meŋ fo la jee, wo mu domandiŋ ne ti doroŋ, a ka munta niŋ i ye i buloo taa i ye a ke baa kono, i ye i buloo kondiŋo bula baa kono. A be meŋ bondi la jee, ntolu be wo dammaa le fo noo. Bari a maŋ wo faŋo sii. Kaatu ulama al umma, i bee ye i faŋ tajnid, puru ka meŋ seneyandi a kendemaalu, wo le mu ka ɲiŋ aqiida dedaa. Kaŋ ye aqida dedaa dammaa. Kitaaboolu safeeta jee, mujalladaat, m be aqida le dedaa la. Janniŋ i ka jaamaŋolu loo, i be aqida le dedaa la. Janniŋ i ka misiroolu loo, i be aqida le dedaa la. Janniŋ i ka diŋolu soto, i be aqida le dedaa la. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu ŋa ɲiŋ mennu bee fo, aniŋ i ɲoolu, niŋ a ye a tara tawhiidoo te jee, niŋ ɲinnu bee naata, i bee be kasaara la. I bee be kasaara la. Niŋ tawhiidoo be jee, ɲiŋ feŋ wo feŋ, a sotota a maŋ soto, tumandoo kuwolu be sooneyaa la. Bari niŋ tawhiidoo te jee, diŋo siyaata ɲaa wo ɲaa, futuwolu keta ɲaa wo ɲaa, misiroolu loota ɲaa wo ɲaa, karammoolu loota ɲaa wo ɲaa, baadiyaalu cokita ɲaa wo ɲaa, a bee le be kele kenseŋ ti. Wo le ye a tinna kuu le meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Tawhiidoo waraŋ aqida, ate le mu feŋolu ti meŋ ye a loŋ ko moolu niyoolu ka laa a la. I ka a tooɲaayandi. Sondomoolu ka laamaaneyaa soto jee, tumoo meŋ niŋ ate dunta sondomoo kono a bammanta jee. Ate le ka a tinna sondomoolu ye laa. Sondomoolu ye laa. Tawhiidoo waraŋ aqida, wo le meŋ ye a loŋ ko a be meŋ bulu a ka laa a la. Ate le mu laafeŋo ti, a be meŋ bulu a ka laa a la. Anduŋ fanaŋ, niŋ a be a sisoo kono, sika buka tara a ye kuwo to, i ka a fo le moo la aqida. Moo ye meŋ muta sondomoo kono, sika buka a mammandi sondomoo kono. Wo to a be laariŋ wo le la. Kuu wo kuu to a be laariŋ wo le la. A ye feŋ muta sondomoo kono, a niyo be laariŋ a la, a ye a tooɲaayandi. Anduŋ a sondomoo fanaŋ ka taa wo le kaŋ waati wo waati. Anduŋ a be a sisoo meŋ kono, feŋ te jee meŋ ka a sikandi wo kuwo la. Anduŋ sika fanaŋ buka duŋ wo kuwo kono, i ka a fo le ko moo la setindoo. Aqida, niŋ ŋa a fo isilaamoo kono, a mu feŋolu le ti, a be masaa'il al-ilmiya le kono. Baawo tawhiidoo, a maŋ ke moolu la miiroo ti. Tawhiidoo, kiilaariyaa moolu la feŋolu le, i niŋ meŋ naata, Ala ye i kii wo le la. Wo le ye a tinna ate buka loo miiroo kaŋ, a buka loo kaabiila kuwo kaŋ, a buka loo balleeroolu kaŋ, a buka loo politique partiyolu kaŋ, a buka loo mooyaa la partiyolu kaŋ, aniŋ a la bundaalu, a buka tara looriŋ wo kaŋ. A maŋ ke ko moolu le ye miiroo dedaa a ye ke aqida ti isilaamoo kono. Isilaamoo la aqida, a be feŋolu le looriŋ, feŋolu le kaŋ, meŋ mu londoo kuwo ti. Wo londoo niŋ i ye a fo wo le mu Alqur'aanoo ti aniŋ kiilaa la sunnoo sallallahu alaihi wasallam. Aqida ka taa wo le kono. Maanaa a maŋ ke kampaayaa kuu ti, a maŋ ke ko miiroolu le moolu ka meŋ duti i faŋ ye duniyaa kono, i ka taama niŋ philosophie le meŋ ye a loŋ ko moolu be looriŋ i kaŋ, i ka a dedaa i faŋ ye, niŋ a beteyaata doolu niŋ i taa, Badibunkoolu niŋ i taa, Sarahuloolu niŋ i taa, Bolonkononkoolu niŋ i taa, i ye meŋ dedaa i faŋ ye, aniŋ feŋolu be jee le meŋ ye a loŋ ko moolu la baluwo be looriŋ wo siifaalu kaŋ. Moo wo moo niŋ i la jeeriɲaalu lem. Wo jeeriɲaalu duŋ i be laariŋ a la. Anduŋ i ka i la kuwolu taamandi walla i ka i la kuwolu tembendi a la. Aqida niŋ wo maŋ kiliŋ yaa. Ate mu londi bundaalu le ti, bari niŋ n ko londi bundaalu, a londoo be baseriŋ meŋ kaŋ, a la foundation o, wo le mu Ala la kitaaboo ti, aniŋ kiilaa la sunnoo sallallahu alaihi wasallam. Ate ka wo le mu a la suloo ti. Wo le ye a tinna niŋ i be aqida islamiya fo la, i be a taa noo la Ala la kitaaboo le kono a ye saha, i ye a bondi kiilaa la sunnoo kono sallallahu alaihi wasallam a ye saha. Baawo Ala ye kiilaariyaa moolu le kii. Ala le ye i kii, a lafita meŋ na a ye wo le duu i bulu. Kiilaariyaa moolu le duŋ ye a saata. Ala lafita meŋ na. Wo le ye a tinna ɲiŋ fuloo dammaa le ka aqida koyindi noo. Alqur'aanoo aniŋ kiilaa la sunnoo sallallahu alaihi wasallam. Baawo Ala le ye a faŋ loŋ ka tambi bee la. Bari Ala la kiilaariyaa moolu le fanaŋ ye Ala loŋ ka tambi bee la. Wo le ye a tinna moolu la miiroo, i karanta ɲaa wo ɲaa, i civilise ɲaa wo ɲaa, i ye kodoo soto ɲaa wo ɲaa, i ye moolu soto ɲaa wo ɲaa, itolu buka aqida dedaa noo i faŋ ye, fo i ye muru noo Ala la kitaaboo kaŋ aniŋ kiilaa la sunnoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A kibaaroo ka bo wo le bulu. Aqida, wo le mu sitindiroo. A be qadaayaalu le kono, waraŋ a be kuu baalu le kono, meŋ ye a loŋ ko bii, a ye londitiyolu sondomoolu suula baake. Bii, lonnaalu meŋ ye a loŋ ko i la jeeroo be fanuuriŋ, i be Ala kuwo to, anduŋ i be tooɲaa kuwo to, bii aqida ye wolu bee suula baake. Ko kunuŋ, a ye kiilaariyaa moolu suula ɲaameŋ aniŋ i nooma saatalaalu. A ye lonnaalu suula ɲaameŋ sahaabalu kono, aniŋ i niŋ mennu baluuta ɲoo kaŋ. A ye i suula ɲaameŋ, bii lonnaa kendoolu fanaŋ bee, i bee la jeeroo tambenta ko, meŋ ye moolu suulandi bii, wo le mu aqida ti. A ye moolu suulandi bii baake. Bari feŋ ne fanaŋ meŋ ɲanta moolu sondomoo suulandi la, niŋ i mu musilimoo ti. Baawo ko, feŋ meŋ ye a loŋ ko i te taa noo ate kooma, niŋ ate te jee a be tiɲaa la, niŋ ate te jee a bee be tiɲaa la, niŋ a be jee le a be dedaa la, wo mu kuu le ti, nduŋ i la baluwo mu luŋo bee le ti. Wo mu kuu le ti meŋ ɲanta moolu suulandi la. Aqida mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ baluwo muumewo bee le. Wo le a tinna lonnaalu ye i faŋ sasa a la, ka a janjandi, ka moolu kalamutandi a la, ka moolu karandi a la, anduŋ ka a samba naŋ baluwo fanaŋ kono, moolu la kiliŋ kiliŋ baluwo, aniŋ i la jamaa baluwo. I la londi baluwo to, aniŋ i la dookuu baluwo to. Kaatu muŋ ne, niŋ akiida maŋ soto, duniyaa te nafaa soto la, laakira baluwo fanaŋ te nafaa soto la. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ, m bi naa jee, bari n na mukaddimoo ye coodiroo ke jee. Ka a je ko, moo la baluwo feŋ ne te beteyaa la, niŋ a maŋ ke ate le mu, ate mu asaasoo. A te beteyaa noo. Woto duniyaa niŋ laakira bee be looriŋ ate le kaŋ. Akiida niŋ ŋa a fo, a maŋ ke feŋ ti ka a fo ɲiŋ bee ko londi kenseŋo. I ka ate soto i ye a tanka i kuŋo kono. Feŋo doolu be moolu la baluwo kono, i ka a kumandi londoo la. Bari niŋ i ye a tanka doroŋ a ka a ɲanta, i si a donkili la. Niŋ i la suuloo be jee i ye a taa, niŋ i la suuloo te jee fanaŋ a be i bulu. Akiida maŋ ke wo ti, a maŋ ke feŋ ti mujarrad ilm. Moo ka meŋ ɲini. Waraŋ baara kenseŋo, moo ka meŋ ɲini. A maŋ ke wo ti. Bari akiida ate le mu Isilaamoo ti, moolu la kuwolu muumeo bee to, aniŋ diinoo muumeo bee to. Wo le a tinna bundaa te jee, akiida buka duŋ daameŋ. Baluwo la bundaa te jee. I ye bundaa bundaa maa, i be akiida tara la jee. Niŋ a maŋ tara jee, wo bundaa ye problemoo soto. Moolu la baluwo muumeo bee. Wo le a tinna bii, niŋ i ye kara doo jiibee, problemoo sotota musilimeyaa to, a la kara jamaa, biriŋ a la daawa to, fo musilimoolu la baluuɲaa to, fo musilimoolu la taraɲaa to, fo musilimoolu la cokiɲooyaaroo to, problemoo sotota jee, baawo moo doolu be jee, ŋa akiida fo ko, a ka taa meŋ kono, wo le mu alkitaabu wa sunna, kaatu Ala le ye a faŋ loŋ bee ti, anduŋ a la kiilaariyaa moolu le ye a loŋ, bari wolu ye a je ko akiida mu feŋ ne ti, a si tara noo baluwo dulaa doolu to le, a te tara noo dulaa doolu to. Anduŋ ko akiida wo le mu diinoo ti. Wo le ye a tinna, i be a je la ko wo le diinoo, i ye a niŋ duniyaa bondi ɲoo bala le. I ye a je ko ɲiŋ doo mu diinoo le ti, wo mu akiida le ti, ɲiŋ doo mu moolu la duniyaa baluu kenseŋo le ti. Biriŋ i ye wo ke, masiiboo naata. Bii ntolu be wo le problemoo kono. Ŋa wo le je siloo kaŋ, ŋa wo le je dunfeŋolu to, ŋa wo le je domorifeŋolu to, ŋa wo le je jiibeerifeŋolu to, ŋa wo le je n na taamaɲaalu to, ŋa wo le je n na baadiŋyaalu to, ŋa wo le je n na misiroolu kono. Muŋ ne mu, ŋa a je ko ɲiŋ doo mu diinoo le ti, akiida si duŋ noo wo to le, ɲiŋ doo a maŋ jara ŋa akiida kuu fo wo to. Wo kaŋ wo mu moolu la baluwo dammaa le ti. Biriŋ wo naata, wo ye masiiboo jamaa le saabu musilimoolu la baluwo to. M baadiŋolu, woto, akiida as-sahiha, ate le mu diinoo ti, moolu ɲanta ate foloo le karaŋ na. Kaatu ate le mu asiloo la, diinoo la lasiloo ti. Ate le mu a la foundationoo ti. Daliiloolu naata jee Ala la kitaaboo kono, aniŋ kiilaa la sunnoo kono, sallallahu alaihi wasallam, meŋ siyaata. M be a taa la wo ɲaama. Baawo ko kuu le meŋ ye a loŋ ko, ate buka taa noo miiroo la. A buka taa noo balleeroo la. Meŋ ka akiida sabatindi, wo le mu Ala la kitaaboo ti, aniŋ kiilaa la sunnoo ti, sallallahu alaihi wasallam. Wo le a tinna daliila jamaa baa le naata jee, sariya daliiloolu to ka bo Ala la kitaaboo kono, aniŋ kiilaa la sunnoolu to, sallallahu alaihi wasallam, mennu ka koyindiroo ke ko baaroolu niŋ fookaŋolu, i te sahaa la, i te muta la moo bulu, fo niŋ a loota akiida kaŋ meŋ be sahaariŋ. Niŋ ŋa akiida fanaŋ fo, fo ŋa a mankutu ŋa a fo ko a be sahaariŋ. Akiida, fo ŋa a fo sahiha, kaatu akiidaalu siyaata. Wo le a tinna m be akiida meŋ na, kiilaariyaa moolu niŋ meŋ naata, wo le mu sitindiroo meŋ be sahaariŋ. Al aqida as-sahiha. Wo le mu muŋ ti meŋ naata anillah subhanahu wa ta'ala, wa ballagha rasulullah sallallahu alayhi salatu wa salam. M be wo akiida le la de. Kaatu sitindiroo siyaata le. M bi naa fo la jee, inshallah, ɲaato. M be a tara la ko, even ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, akiidaalu siyaata. Bii meŋ be siyaariŋ. Bari fo wolu bee mu feŋ ne ti kiilaariyaa moolu le naata baŋ. Ala le ye moolu kibaaru puru i ye wolu taa baŋ. I be a tara la ko, wo bi naa koyi la ɲaato. Woto akiida niŋ a tara nuŋ, a seneyaata, kuwolu bee ka beteyaa. Niŋ a tiɲaata, feŋ wo feŋ ka bo ate bala, feŋ wo feŋ be ate bala, maadaama ate le mu foundationoo to, feŋ wo feŋ loota a kaŋ, baara le mu baŋ kumakaŋo to, wo fanaŋ bee ka tiɲaa le. Wo le a tinna Ala ye a fo subhanahu wa ta'ala Alkuraanoo to, Ala ko moo meŋ na liimaaniyaa tiɲaata, a kaafiriyaata Ala ma subhanahu wa ta'ala, a la akiida tiɲaata, wo la baaroo bee boyita le, aduŋ laakira luŋ a be tara la bonolaalu kono. Ala ko, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Idan moo wo moo meŋ be i la kumakaŋolu dedaa la, a la beteyaa, I la baaroolu le beteyaa, wo la sortoo a be dendiŋ meŋ na, a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu i la aqiida ye ke aqiida sahiha ti. Niŋ i la aqiida maŋ beteyaa, wala i la tafundoo meŋ be sitoo kono, niŋ a maŋ beteyaa, i la fookaŋ maŋ beteyaa, anduŋ i la baara maŋ beteyaa, hani moolu ye a je ko a beteyaata. Ala subhanahu wa taala ye wo dandi daali Alquraanoo kono fanaŋ. Ala ye a fo kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko wallahi a sabatita, ŋa kiilaaroo ke ite kiilaa kaŋ ne, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i naata janniŋ ite ke kiilaa kaŋ. Ko niŋ i ye fulankafu nte Ala ma, m be i la baaroo bee boyindi la, anduŋ i be tara la bonolaalu kono. Ala subhanahu wa taala ko, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Idan, niŋ a ye a tara ɲiŋ mu moolu bee fisamantewo ti meŋ mu kiilaa ti sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye a yitandi a la ko, i la baaroo la mutoo, aniŋ ite niŋ i la kanoo, aniŋ i la diyaa, a la foundation mu muŋ ne ti, wo le mu i la aqiida ye ke aqiida sahiha. Nte Ala la karoo la. Niŋ a maŋ beteyaa, m maŋ suula i la baaroo la, m maŋ suula i la diyaamoo la, niŋ a ye wo fo kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, niŋ hakilituu be wo to, ntolu le ka a wara. Baawo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo maŋ Ala soosoo noo, wo maŋ ke a la missionoo ti. Bari ntolu, ɲiŋ mu ntolu le karandiroo ti président hakiloo to. Al aqida sahiha, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo le foloo ke la, niŋ a tara ŋa a loŋ. Baawo ko al aqida law kanu ya'lamun. Al aqidatu awwalan. Wo aqida, a ye lasiloolu le soto. Lasiloolu taata fo lasili wooro. Aqida, a ye siloolu le soto. A ye foundationolu le soto. A ye piilaalu le soto a be looriŋ meŋ kaŋ. Wo piilaalu niŋ wolu boyita, buŋo bee be boyi la. Buŋo warata ɲaa wo ɲaa, a kuliyaata ɲaa wo ɲaa, a beteyaata ɲaa wo ɲaa, fo a ye feŋ soto meŋ be a muta la. Niŋ wolu te jee, i buka a fo buŋo ye ko buŋo de. I buka a fo a ye buŋo. Moolu fanaŋ na sitindoo be wo le ɲaama. Feŋ wooro, foloo foloo, ka laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Ka liimaaniyaa Ala la. Wo le mu a bee waramaa ti. Mennu bee bi naa, wolu bee be laa la ɲiŋ foundationo le kaŋ. Ka laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Ka laa Ala la kilimbaayaandoo la subhanahu wa ta'ala. Ka laa ko ate le ye a bee dedaa. Ate le ye a bee faa. Ate le taa mu kuwo mumee bee ti. A bee ka muru ate le kaŋ. Ate le fanaŋ ɲanta batu la a dammaa. A dammaa. Ate Ala. Kuwo mumee bee mu ate le taa ti. A toolu meŋ a ye a sabatindi, kiilaariyaa moolu ye a sabatindi. A faŋo ye meŋ sabatindi a faŋ ye, kiilaariyaa moolu ye a sabatindi a ye. I be soŋ na ɲiŋ ne la. I kana feŋ maaji. Wo aqida, i ɲanta wo soto la Ala la karoo la. Al imanu billah. Aqida la kuu foloo, musilimoo ɲanta meŋ tandi la a sondomoo kono, a ɲanta meŋ bambandi la. Puru ɲiŋ kamma, a la baaroo si muta, janniŋ a ka sali, janniŋ a ka suŋ, janniŋ a ka hiji, janniŋ a ka kodoo ɲini, janniŋ a ka musoo ɲini, janniŋ a ka jaamaŋo mara, a ka karambuŋo mara. A ɲanta meŋ foloo, foloo, foloo loŋ na, a ye a ke a sondomoo kono, a ye bambaŋ jee, a ye laa a la, wo le mu a ye laa ko Ala mu mansa kiliŋ ne ti. A ye laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Keeɲaalu mu be ke. Niŋ wo tiɲaata moo wo moo bulu, i ye problemoo soto de. Bataŋ fansoolu bi naa, i ye laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Kuu fula le, moolu la laa Ala baliyaa la, a taata fo bundaa fula, meŋ warata, hani bundaa doolu be jee. Doolu be jee i maŋ laa Ala faŋo la sotoo le la. I maŋ laa Ala faŋo la sotoo la. Wolu be duniyaa kono hani saayiŋ. I ye jalaŋolu le soto, i ye yirikuntoolu soto, i ye feŋ koteŋolu soto i ka meŋ batu. Kaatu i maŋ laa Ala la fere, ko Ala dammaa le ɲanta batu la. Wolu maŋ laa wo la, i maŋ laa Ala la. Doolu be jee, wolu laata ko Ala wo le mu mansoo ti de. Ate le fanaŋ ɲanta batu la. Bari meŋ be jee wo le mu Ala dammaa maŋ ɲaŋ na batu la. Ala mu mansoo le ti. A ɲanta batu la le. Bari muŋ ne a dammaa maŋ ɲaŋ na batu la? I si wo le mu Ala niŋ feŋ ke muta. Bii wo siyaata ntolu la society kono. Ntolu foloo foloo, wo maŋ ke n taa ti. Niŋ i ye a fo moo wo moo ye ɲiŋ kafoo kono jee, a be kamfaa la. Moo wo moo be a fo la jaŋ, nte laata Ala la subhanahu wa ta'ala. Laata Ala la mansayaa la, laata a toolu la, laata a la mankutoolu la, laata a la kankeyaa la, a la rububiya la, laata fanaŋ a la uluhiya la. Ko misiroolu niŋ sujudoolu bee ɲanta ke la Ala ti. M bee be laariŋ. Bari ka Ala dammaa muta. Niŋ i ye musilimoolu tenteŋ, ŋa ɲiŋ fulaɲaŋo i be wo le tara la jee. I be a tara la ko n ka Ala muta, bari n ka Ala niŋ feŋ ne muta. Ntolu bee kono kono, n ka a je ko Ala, a ye n jamfaa le hani n daa buka wo. Ntolu bee, tawhiidoo la karoo be jee, i be a tara la ko, wo tiɲaata m bulu le, niŋ ŋa ɲiŋ tunku wooro fo, i be a tara la m bulu jee. Hani n daa buka wo fo. Bari n na haala, wo ka a yitandi ne ko m maŋ tara duɲariŋ Ala la kuwo la. maŋ tara laariŋ 100% Ala ye meŋ fo n ye. Tawhiidoo la kuwo to, ntolu bee ka Ala niŋ feŋ ne muta. Imma ŋa Ala niŋ moolu darajoo muta. Ŋa a je ko niŋ ŋa Ala dammaa muta, n te darajoo soto la. Niŋ ŋa Ala dammaa muta, n te kodoo soto la. Niŋ ŋa Ala dammaa muta, n na haajoo te jaara la. Niŋ ŋa Ala dammaa muta, n na batoo te muta la. Fo n si Ala niŋ feŋ domandiŋ muta. Wo siyaata musilimoolu le kono. Anduŋ bii wo be keeriŋ. I ye moo tara, a maŋ laa feŋ na fo Ala dammaa. A buka feŋ batu fo Ala dammaa. A jikoo be Ala dammaa le kaŋ. A be tuukuriŋ Ala dammaa le kaŋ. Musilimoolu kono, niŋ i ye a ke jee 80%, wo bee maŋ tara wo ɲaama. Bari i ka sali, i ka suŋ, i ka jakoo bo, i ka futuu, i ka misiroolu loo, i ka Quraanoolu karaŋ, i ka a tanka faŋ, i ye hadiisoolu karaŋ. Bari fo i be laariŋ ɲiŋ ne baŋ, musilimoolu jamaa ka Ala niŋ feŋ ne muta. Musilimoolu jamaa ka Ala niŋ feŋ muta. Woto ka Ala laa, wo le mu piila foloo ti. Fulanjaŋo, i ye laa Ala la malaayikoolu la sotoo la. Ko Ala ye daafeŋolu soto meŋ mu malaayikoolu ti. I buka Ala soosoo, a ye i bula meŋ na i ka wo le ke, i kontoolu siyaata. Anduŋ i be Ala la yaamaroo kono, ka a kunna sutiyaa. I ye laa Ala la malaayikoolu la sotoo la. Ka laa malaayikoolu la sotoo la ka hadamadiŋo maakoyi. A si a hakkiloo, niŋ a ye a loŋ ko malaayikoolu be a kunna, waati wo waati meŋ ye a loŋ ko i ka a kanta. Hafaza. Malaayikoolu be a kanta meŋ ka a la baaroolu safee. Malaayikoolu be a kunna meŋ mu seedeyaalu ti. I si a je hadamadiŋo la hakkilituwo ye wara. Bari hadamadiŋolu jamaa ɲiŋ tunkuŋo fanaŋ, i ka baaroo ke, i ka a miira i be dammaa dammaa, moolu le ka i je, bari Ala buka i je, anduŋ malaayika buka i je. Ntolu jamaa, niŋ n fereta, n ka kuu doo le ke, niŋ n fereta, n ka kumoo fo. Niŋ n be ɲiŋ muhaadara dulaa, n be kuma doo fo la. Bari kuu doo n buka a ke ɲiŋ muhaadara dulaa, aniŋ ɲiŋ be n siifaa, niŋ n fereta n na buŋo kono, n ka wo ke le. Anduŋ n ka a fo le, anduŋ n ka a jiibee, anduŋ n ka a kuwo taamandi le. Wo siyaata musilimoolu kono. Muŋ ne ye a saabu, n maŋ laa ko, n maŋ laa Ala la baake, fulanjaŋ komi Ala ye malaayikoolu bula n kunna le i ka n seedeyaa. N maŋ tara laariŋ wo fanaŋ. Kaatu niŋ n be misaali sutuŋo fo la. Niŋ ntolu bee be laariŋ, n sobita moo la ko ate mu NIA le ti. Anduŋ n be dinkiraa to n lafita mansa la kumoo fo la jee. N sonta ko jintee maŋ tu. Ŋa a loŋ, n maŋ a loŋ a be jaŋ ne, a be jaŋ ne. N be a fo la baŋ, n be a jawumaa fo la baŋ? Hani n lafita a jawumaa fo la, n te a fo la. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu ŋa ɲiŋ maabendiŋ sondomoo kono le, ŋa ɲiŋ lannoo soto ko, hani n be suutee bari i be jaŋ ne. Wo hakkilituwo yaa be a tinna n be hakkiloo tu la, puru n kana taa soosoo. Niŋ a tara ŋa wo liimaaniyaa soto, teŋ nuŋ jamaa, n ka kuu jamaa le ke n na karambuŋolu to, n ka a ke n na kooridaalu kono, n ka a ke n na buŋolu kono, n ka a ke n na fiiridulaalu to, n ka a ke n na diyaamoolu to, n ka a ke n na baaroolu to, n te a ke la. Bari n maŋ laa fo n ɲanta laa la ɲaamiŋ ko Ala ye malaayikoolu ke n kunna le. N ka a fo le doroŋ daa la. N ka a fo daa, wo siyaata, tooɲaa, tooɲaa. N laata malaayikoolu la, malaayikoolu be sotoriŋ, Ala ye malaayikoolu dedaa, Jibril be jee, n ka ɲiŋ fo n daa to. Bari sooɲaa, sooɲaa, fo n ka istihdaar n sondomoolu kono le baŋ, aniŋ n na baara dulaalu baŋ ko haa, tooɲaa, tooɲaa, mansoo le, meŋ ye a loŋ ko ate kaaɲanta seede ti, bari a ye seedoolu fanaŋ bula n kono. Niŋ n ka wo seede silaŋo meŋ soto poliisoolu la, aniŋ NIA la, niŋ ŋa wo domandiŋo, hani a la haafoo ŋa a soto malaayikoolu la, n na baara jawoolu be tiɲaa talaa la, anduŋ n na baara kendoolu be lafaa. Bari n maŋ wo soto. Woto aqiida ŋa problemoo soto jee. Ŋa laa Ala la kitaaboolu la. Ala la kitaaboolu, ŋa a karaŋ. Ŋa laa ko i bota Ala le bulu. Ŋa a topatoo, ŋa a la kiitiyolu taamandi, fookaŋolu to aniŋ baaroolu to. Ŋa a taamandi. Niŋ i ye wo to fanaŋ jiibee, wo fanaŋ mu piilaa le ti. N ɲanta laa la meŋ na Isilaamoo la tunkuŋ la. Bari fo n laata wo fanaŋ na le baŋ? Alkuraanoo, meŋ be ntolu bulu bii, n ka a karaŋ baake ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo ka Alkuraanoo meŋ karaŋ. N maŋ a miira hani a jiita Madiina meŋ na i ka a karaŋ wo ɲaama. Kaatu radio niŋ i ye a moyi soomandaa, i bi taa i lamoyi la fo 12 o'clock, Alkuraana karaŋo doroŋ, wo le kibaaroo dammaa le ka naa. Radio Gambia ka meŋ soto aniŋ télévision, Alkuraana karaŋo kaŋ kulaa la, i buka feŋ soto meŋ tambita wo la. Bari ali taa marisee kono, saayiŋ saayiŋ bo jaŋ doroŋ, i ye taa Bamboo, i ye a jiibee fo ɲiŋ bankoo moolu tooɲaa tooɲaa, i laata Alkuraanoo la le baŋ? Niŋ mu i faŋo la konoo to, i be a loŋ na ko jankoolu maŋ laa Alkuraanoo. Anduŋ moo buka Alkuraanoo karaŋ jaŋ moolu. Fo n laata a la le baŋ? N laata leetaroo la le baŋ? Tooɲaa tooɲaa, moo wo moo ye leetaroo dii i la ko i ye seefoo le samandi n na. Ɲiŋ leetaroo bota naŋ seefoo le yaa. I ye a karaŋ noo baŋ, i maŋ a karaŋ noo baŋ, niŋ wo leetaroo be i bulu, i niŋ deŋo le. Kaatu meŋ be leetaroo kono i maŋ a loŋ. Sako niŋ i taata feŋ tara jee meŋ ye a loŋ ko wo ka ite tontoŋ ne. A ka ite tontoŋ ne. Nduŋ Alkuraanoo bee be faariŋ wo le. Alkuraanoo ye n tontoŋ. N kana kuu jawolu ke, ɲiŋ kamma la Ala kana jusu bo n kamma, n na duniyaa niŋ laakira ye tiɲaa. A be Alkuraanoo kono. Bari wo Alkuraanoo le n ka a karaŋ, n maŋ laa a la. Ala ye meŋ fo n ye ntolu maŋ laa wo la. Ali ŋa n na baluwo jiibee. Alkuraanoo ka karaŋ baake tooɲaa. Alkuraanoo ka tanka baake tooɲaa. Alkuraanoo ka donkili laa. N maŋ laa a la. N na feeyaa siyaata. Labaŋ na tantandoo, tantaŋ kosidulaalu maŋ tanka Alkuraanoo la. N na dansidulaalu maŋ tanka Alkuraanoo la. N na baalu maŋ tanka Alkuraanoo la. N na feeyaa dulaa faŋo, Alkuraanoo dunta jee. Kaatu muŋ ne, Alkuraanoo mu kayitoo le ti. Newspaper le, ntolu ka a karaŋ. Niŋ i ye kaŋo moyi doroŋ i si a karaŋ. Niŋ i sobita kaŋo la i si a karaŋ. Alkuraanoo be n buloo le ɲaa. Fo n laata a la baŋ, wo fanaŋ mu piilaa le ti. Niŋ a ye a tara moo lafita liimaaniyaa ke la, a lafita baara wo baara ke la, a ɲanta wo fanaŋ maabendi la, a sondomoo kono a ye laa. A ye laa alikiyaama luŋo la. Aniŋ meŋ be alikiyaama luŋo, ko saayaa sotota, kaburoo sotota, meŋ be saayaa kooma be jee le, kiitiyo be jee, ko kiitiyo be jee le, ko jahannama be jee le, ko arijana be jee le, siraati be jee le. I be loo la Ala ɲaatiliŋo la le. Baaroolu be seeda, baaroolu be bo la ɲoo to le. Musilimoo ɲanta laa la ɲiŋ na. Niŋ a tara n laata ɲiŋ na fanaŋ, niŋ a tara n laata ɲiŋ na, teŋ duŋ n na baaroo be ceeɲuyaa le. Bari a siyaata ŋa a ke n daa to, ŋa a ke donkiloo ti, ŋa a ke newspaper karaŋo ti, ŋa a ke kibaari lamoyoo ti. Bari fo a be n sondomoolu kono baŋ, moo wo moo si i faŋ korosi. Niŋ a tara ŋa wo fanaŋ liimaaniyaa ka a laa, kaŋ ɲanta liimaaniyaa la ɲaameŋ alikiyaama luŋo la, kuwolu meŋ ka taama n na kooridaalu kono, kuwolu meŋ ka taama n na mariseelu kono, kuwolu meŋ ka taama n na dookudulaa, kuwolu meŋ ka taama n na bankoo kaŋ, kuwolu meŋ ka taama n dammaalu teema, teŋ nuŋ ŋa a miira a be talaa la. Bari n maŋ laa. Sikoo be n na jee. Woto aqiida foloo, ŋa ɲiŋ fanaŋ laa wo doolu kaŋ, ŋa a maabendi, janniŋ ka kuu ke foloo. Kaatu niŋ wo nte Ala maŋ suulaa la. Liimaaniyaa la ɲiŋ tunku wooro, kiliŋ wo kiliŋ niŋ musilimoo ye a tiɲaa, a ka finti isilaamoo kono le. Niŋ i ye a tiɲaa, i ka finti isilaamoo kono le. Woto aqiida foloo, janniŋ be kuu ke la. I ye liimaaniyaa Ala la laɲinoolu la. Kayiroolu to aniŋ kooroolu to. Wo le mu wooronjaŋo ti. Al imanu bil qadar. Ala la kulloo baa le mu kadaroo ti. Ala dammaa le ye a loŋ. Bari fo n liimaaniyaata Ala la laɲinoolu la le baŋ. Musilimoolu bii, fo i liimaaniyaata Ala la laɲinoolu la le baŋ. Nte maŋ laa ko musilimoolu i laata Ala la laɲinoo la. Niŋ musilimoolu laata Ala la laɲinoo la, musilime duu be problemoo meŋ kono bii, i be bo la a kono. Musilimoolu la jalambatoo, musilimoolu la bidaŋ sotoo, musilimoolu la ɲoobayindoo, musilimoolu la waaliyoo, musilimoolu la fitinoo, musilimoolu la maasiboo, a bee be looriŋ daameŋ to bii, wo le mu i maŋ laa Ala la laɲinoo la. Wo le ye a tinna i be ɲoo nakaroo la. I maŋ ɲoo kalamuta. I maŋ sabari noo ɲoo ye. I maŋ kuu bula ɲoo ye. I sondomoolu kono be tiɲaariŋ. I be kuwolu dunniŋ kaŋ ɲoo kaŋ. Meŋ ye a tinna, wo le musilimoolu maŋ laa Ala la laɲinoolu la. Ko Ala le ka moo fuwaareyandi, ate le ka i fankamayandi. Ala le ka moo palaasi, ate le ka palaasoo buusi i la. Ate le ka moo kuurandi, Ala le ka moo kendeyandi a la laɲinoo to. Ala le ka moo darajandi, ate le ka darajoo bondi. Ala le ka moo toloo, ate le ka i toloo baliyandi. Musilimoolu niŋ i laata ɲiŋ na, a be beteyaa la, bari musilimoo maŋ laa ɲiŋ na. Woto ɲiŋ mu tunkuŋ wooro le ti, mennu ye a loŋ ko isilaamoo la tunkuŋo le mu. Niŋ musilimoo a kaafiriyaata kiliŋ ma ɲiŋ na, a tiɲaata a bulu, a la tawhiidoo tiɲaata de. Tawhiidoo la ɲiŋ piila wooro, ate buka business. Ate maŋ ke feŋ ti, n ka ɲoo ɲaa kono jiibee meŋ na. A maŋ ke feŋ ti fanaŋ, n ka a fo meŋ ye ko i si a ke noo le, wo i si a tu jee. Hani ɲiŋ luŋ wooro, i be laa la ɲiŋ na le muumee. I si naa ke noo liimaaniyaa moo ti. I si naa ke noo moo kendoo ti. I si naa ke noo mantaa beŋ moo ti. I si naa ke noo moo ti meŋ ye a loŋ ko Ala be a la baaroolu muta la le. Bari ɲinnu kiliŋ, i maŋ laa kiliŋ na ɲiŋ kono, a tiɲaata. I la premier problemoo soto. Wo le ye a tinna moo wo moo i si hakkiloo tu ɲiŋ tunkuŋo to meŋ ye a loŋ ko wo le mu tunkuŋ wooro ti. N baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ tunkuŋ wooroolu, i la daliiloo naata Ala la kitaaboo kono, subhanahu wa ta'ala, a naata kiilaa la sunnoo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko atolu moolu mennu liimaaniyaata, ali dankeneyaa Ala la, aniŋ a la kiilaa. Aniŋ kitaaboo meŋ ye a loŋ ko a ye a jindi kiilaariyaamoo kaŋ. Aniŋ kitaaboo meŋ a ye a jindi janniŋ kiilaariyaamoo ka naa, meŋ mu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko moo meŋ kaafiriyaata Ala la, aniŋ a la malaayikoolu, aniŋ a la kitaaboolu, aniŋ a la kiilaariyaamoolu, aniŋ alikiyaama luŋo, wo maarii le filita filoo meŋ be jamfariŋ tooɲaa la aniŋ kandoo la. Ala ko, يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. I maarii filita filoo la meŋ ye a loŋ ko a janfata tooɲaa la, aniŋ mantaa beŋo la. Woto mu daliiloolu ti, ka a yitandi ko liimaaniyaa la ɲiŋ piilaalu, niŋ i ye a bondi, i ye a tiɲaa, a tiɲaata i bulu, i maarii fintita sasaŋ kono, ko lonnaalu ye a fo ɲaameŋ, rahimahullah. Hadiisoo fanaŋ naata jee, hadiis Jibril alayhi salatu wassalam al-mashhur, meŋ ye a loŋ ko Umar ibn al-Khattab le ye a fiila, ka a muta kiilaa bulu sallallahu alayhi wa sallam, a keeɲaalu la mennu maŋ kiliyaa. Bari ɲiŋ riwaaya mu Muslim la riwaaya. Ko Jibril alayhi salatu wassalam, a ye kiilaa ɲininkaa sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko muŋ ne mu liimaaniyaa ti? Kiilaa ko a ye ko, i ye liimaaniyaa Ala la, i ye dankeneyaa Ala la, aniŋ a la malaayikoolu, aniŋ a la kitaaboolu, aniŋ a la kiilaariyaamoolu, aniŋ alikiyaama luŋo, i ye liimaaniyaa Ala la laɲinoolu, kayira kuwolu to aniŋ kooro kuwolu to. A ye kiilaa ɲininkaa, a ko a ye ko, mal iman? A ko a ye, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Woto ka laa wo la, wo fanaŋ mu liimaaniyaa ti. M baadiŋ musilimoolu, tawhiidoo, ɲiŋ aqida as-sahiha, moo wo moo ɲanta foloo la meŋ na, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate le ko al-fiqhul akbar, ate meŋ ɲanta ke la moolu la diyaamoo la foundation ti, a ye ke i la baluwo bee la foundation ti. Ala ye moolu dedaa, a ye kiilaariyaa moolu kii naŋ, wo tawhiidoo le saabu kamma la, ka a londi, aniŋ ka a sabati. Puru kiilaariyaa moolu ye moolu kumandi ka taa wo tawhiidoo kaŋ. Alquraanoo, a ye tawhiidoo aniŋ aqida, a ye a kuwo taa le ka a bambandi, ka a kummayandi, ka a la tooraloo fo moolu ye, moo kiliŋo ka meŋ soto jee aniŋ jamaalu. A ye a fo Alquraanoo la soora jamaa to. Kaatu, ka fulankafu Ala ma, ka tawhiidoo tiɲaa, wo le ka a tinna moo ye halaki duniyaa aniŋ laakira. Wo le ka a tinna fanaŋ moo ye sabati jahannama. Alamaa Ala ye m bee tanka jahannama alikiyaama luŋ. Wo le ye a tinna kiilaariyaa moolu bee ye a foloo ɲiŋ tawhiidoo la. Ala ye a fo Alquraanoo kono. Ala ko kiilaa ye ko, m maŋ kiilaariyaa moo kiliŋ kii janniŋ i ti kiilaa ka naa, fo ŋa meŋ fo kiilaariyaa moolu ye, ŋa meŋ kii kaŋ a be wo kono. Ka a fo i ye ko, i ye a fo moolu ye ko mansa wo mansa maŋ soto niŋ a maŋ ke Ala ti, anduŋ i ye wo dammaa batu, i ye a batu. I ye a batu. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. I ye n dammaa batu. I ye batoo kalasandi nte dammaa ye. Ala ye kiilaariyaa moolu bee kii wo dammaa la ɲiŋ tawhiidoo. I muumee bee ka bo Adama alayhi salatu wassalam, fo moo labaŋo meŋ keta Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye i bee kii naŋ meŋ na, wo le mu i ye tawhiidoo taa i ye a fo moolu ye. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la waatoo jamaa, lonnaalu ye meŋ fo, meŋ taata fo sanji 10, doolu ye a fo, doolu ko sanji 11 aniŋ feŋ, doolu ko sanji 13, a ye meŋ bee ke Madina, ala riwayat mukhtalifa. Bari wo bee, a siyaata dooyaata, a ye meŋ bee ke Maka, a taata meŋ fo kaŋ moolu ye wo le mu tawhiidoo ti. Fatra makkiya, kiilaa ye a bee ke meŋ kunna wo le mu ka tawhiidoo fo moolu ye. Ka a fo moolu ye Ala dammaa le ɲanta batuŋ na, a dammaa le mu mansa kiliŋo ti. Batoo bee ɲanta kerekere le ate Ala ye subhanahu wa ta'ala. Wo kiilaariyaa moolu naata wo le kamma, alayhim salatu wassalam. Ala ye mennu jindi kiilaa kaŋ, ka a yaamari a la puru a ye a fo moolu ye, a be wolu kono, ko Ala ko kiilaa ye ne sallallahu alayhi wa sallam, a fo moolu ye ko, m be m Maariyo dammaa le kili la. Anduŋ n te fulankafu la Ala ma hani domandiŋ. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Ala ye a fo dinkiraa to, Ala ko, a sabatita ko, ŋa kiilaa kii le mantoolu muumee bee kaŋ. Ŋa i kii muŋ ne la, puru i ye a fo moolu ye Ala batu. I ye jamfa landa tambi feŋolu la. Jalaŋolu la. I ye a loŋ jalaŋ batoo mu landa tamboo le ti. I ye jamfa landa tamboo le. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. I ye jamfa jalaŋolu la. Jalaŋo moomaalu le mu baŋ. Jalaŋo niidiyaalu le mu baŋ. Jalaŋo yirimaalu le mu baŋ. Jalaŋo daafeŋolu le mu baŋ. Baawo ɲinnu bee mu jalaŋolu le ti i ka batu. Ɲinnu bee mu tawhiidoo tiɲaa le. Bii, jalaŋo siyaata. Jalaŋo doolu mu niidiyaalu le. Jalaŋo doolu mu niidiyaalu le. Moo doolu, i niidiyaa ye meŋ wo meŋ dii i la, i ka wo le batu. I niidiyaa ye feŋ wo feŋ dii i la. Hani wo be niŋ Ala kuyaandi la. Hani wo be Ala la kilimbaayaa tiɲaa la, i be laariŋ wo le la. Kaatu wo le ye itolu sondomoo konkaa. Niŋ moo futata wo to, wo fanaŋ be jalaŋ batoo la. Wo fanaŋ be jalaŋ batoo la. Moo doolu be jee, wolu be moolu le batuŋ kaŋ. Moolu ye feŋ feŋ ɲiiɲaandi, wo le beteyaata, hani niŋ Ala maŋ lafi wo la. Moolu ye feŋ feŋ jawuyandi, i maŋ lafi wo la, hani niŋ Ala be lafiriŋ wo la. Wo moolu fanaŋ be keeriŋ, wolu fanaŋ mu jalaŋolu le ti. Anduŋ i be sondiŋ wo la, wolu fanaŋ mu jalaŋolu le ti. Moo doolu be jee, wolu ka Ala la daafeŋ koteŋolu le batu, beroolu, yiroolu, wolu le ka wo le batu. Doolu ka feŋ doolu le batu, mennu ye a loŋ ko niyo te i la, baajiyolu, taboolu, wuloolu kono, bari doolu ka meŋ batu, wolu ka moo faariŋolu le batu, kaburoolu, wolu le ka wolu le batu. Ɲinnu bee mu jalaŋolu le ti mennu be keeriŋ. Hadamadiŋolu biriŋ i taata, i maŋ tawhiidoo soto, i feeyaata. Niŋ moo maŋ tawhiidoo soto, a ka feeyaa le. A ka ke moo feeyaariŋo ti. A ka ke moo ti feŋo bee ka tuluŋ meŋ na. A ka ke suntukuŋo ti fanaŋ meŋ ka miiroo bee taa. Wo le ye a tinna i be doolu je la bii, wolu be yirikuntoolu le nooma. Doolu be jee, wolu be daafeŋolu le dooma. Doolu be jee, wolu be niyolu le nooma. Doolu be jee, wolu ka feŋ fuuriŋ baalu le batu, meŋ ye a loŋ ko tumandoo kajaa si naa futa jee. Bari i ka a bee batu. Tawhiidoo ka a yitandi ko ate le mu kuu foloo ti, janniŋ kuu koteŋ be ke la. Kiilaa le ye n karandi wo la, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ye sahaaboolu kuluu wo la biriŋ a naata, ridwanullahi taala alayhim. Biriŋ kiilaa naata, sallallahu alayhi wa sallam, sahaaboolu ko, ntolu tarata nuŋ kiilaa la waatoo la, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ŋa Alkuraana aayoo karaŋ kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam, m buka naa ŋa doo taa fo ŋa a je ko ŋa meŋ karaŋ nuŋ, ŋa taama a la. Kaatu muŋ ne, i ye a loŋ ko hadamadiŋo la baluwo muumee bee mu tawhiidoo le. Wo le ye a tinna fo ka tawhiidoo sabatindi. I ye feŋ wo feŋ taa kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam, ka a je ko ɲiŋ mu Ala la yaamaroo le ti, baawo i be laariŋ Ala la. I ye a je ko ɲiŋ mu kiilaa le ti, sallallahu alayhi wa sallam, Ala le ye a kii naŋ. Wo le ye a tinna feŋ wo feŋ i ye a taa kiilaa bulu, sallallahu alayhi wa sallam, Alkuraanoo to meŋ jiita, i ka a kata le, a kana ke ko i ka a donkili laa, ko a be ntolu bulu ɲaameŋ bii. Waraŋ ka a kajaa mbeedoolu kono, ka a kajaa misiroolu kono, tawhiidoo beteyaata le, Ala kilimmayaa na beteyaata le, moo ɲanta laa la Ala la, wolu maŋ ke wo ti. I ka a je le ko ɲiŋ tawhiidoo, a ɲanta ke la moo la baluwo kono foloo, janniŋ i ka kuu doo ke. Al aqida awwalan. Ka wo le, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la karandiroo jiibee, Abdullah ibn Abbas, radiyallahu taala anhu, a ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, meŋ mu kuluurilaa ti, a jiibee baa, a ye sahaaboolu foloo ɲaameŋ ka i kuluu tawhiidoo kaŋ. Baawo kiilaa ye a loŋ ko tawhiidoo le mu foundation o. A ye muŋ ne fo Abdullah ibn Abbas ye, meŋ mu a fandindiŋo ti, a be feŋolu kono a ye meŋ fo a ye, a ko a ye ko, idha sa'alta fas'alillah. Idha sa'alta fas'alillah. Wa idha ista'anta fasta'in billah. Kiilaa ka jumaa le karandi de? Dindiŋo le mu, fondinkee dindiŋo. A fandindiŋo le mu, sahaaba le mu. A ka a yitandi n na ko, kuu foloo meŋ moo ɲanta foloo a la, a ye bamba sondomoo kono, a ye bamba a la diyaamoo to, a ye bamba a la baaroo to, janniŋ a ka kuu wo kuu ke, wo le mu tawhiidoo ti. N ko bii moolu jututa tawhiidoo la. Moolu ye a je ko londi doo le mu, londindiŋ ne mu ate ti. I ye a loŋ ko doroŋ Ala mu kiliŋ baa le ti, malaayikoolu be jee le, a banta, a banta. Wo maŋ jara faŋ moo ye faŋ bataandi a kajaa. I ka a moyi hani karammoolu to, karammoolu meŋ be karaŋ, i se a moyi ko tawhiidoo maŋ ke feŋ koleyaa ti. Tawhiidoo kay, yeri hani examen naata i be a pass la. Ate maŋ ke feŋ koleŋ ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam jiibee a folota daameŋ to, ka Abdullahi karandi. A ko Abdullah, niŋ i be a daani la, Ala daani. Idha sa'alta fas'alillah. Niŋ i be a daani la, Ala daani. Ɲiŋ mu ntolu fee domandiŋ ne ti. Ala daani doroŋ, ali ŋa Ala daani. Bari, m be a loŋ na bii niŋ i ye moolu la alhaaloo jiibee, ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ meŋ fo Abdullah, ɲiŋ ɲanta sabati la moo bee kuŋo kono. Bii, i ka alifaa kommandiŋo je. A la kodoo dookuu. A la dimbaayaa mara. A ye bataa naafuloo kuntu. A ye wo naafuloo bee sika. A ye taa duŋ kaburoo kunna. Kaburu bankoo kunna. Bii a be keeriŋ, fo a te keeriŋ. A be keeriŋ. Moo jamaa be jee. A la kodoo, a se a sika, a ye taa duŋ kaburoo kunna. A ye a je ko kaburoo be a la haajoo jaara la. A ye taa ka kaburu kononkoolu kumandi. A ye a miira wolu be a danku la le. A ye a miira i be a danku la. Ka taa ka i daani meŋ na, a ye a jiki ko a be wolu le bulu. A be wolu le bulu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka ɲiŋ bo saayiboolu sondomoo kono. Biriŋ i be duuma, ka a je ko moo maŋ feŋ noo, moo buka a dii noo niŋ a se a bali, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Ka umma karandi wo la, moolu ɲanta ɲiŋ soto la. Ka laa Ala la wo laaɲaa la. Ka a je ko, yaara fo niŋ i be a daani la Ala le, kaatu ate le se a soo noo, a bee be ate le bulu. Moo te moo bali noo la niŋ a maŋ ke ate le. Moo te a dii noo la niŋ a maŋ ke ate Ala subhanahu wa ta'ala. M be laa la ɲiŋ ne la, a kana ke diyaamu kenseŋo ti. A kana ke ko n ka ɲiŋ kumoolu tanka. Bari m be laa la a la le, a ye tara n na baluwo kono. Bii, moo doolu be jee, wolu ye a miira i la harijoo be yiri suloolu le bala. Doolu be jee, i ye a miira i la harijoo be jinoolu le bulu. Doolu be jee, wolu ye a miira ko i ɲanta mennu daani la malaayikoolu le mu. Doolu ye a miira i karamoo ɲoolu le be a ke la. Doolu be jee wolu ye a miira ko boso fatoolu le be a ke la. Doolu be jee wolu be a ke. Hani musaaliŋo moolu ka a batu. Bari hani newo moolu ka a batu. Moolu be jikiriŋ ɲiŋ bee la. Ko, yaara faŋ i se ɲiŋ bee daani noo le. Yaara faŋ, kuuriŋo, a se i la haajoo jaara noo le, i ye a daani a ye, a ye a fo i ye. Muŋ ne mu i harijee ti, i ye a soto. Kaburu bankoo si a sii noo i ma le, yiri kuntoo si a sii noo i ma, biiree si a sii noo i ma, moolu si a sii noo i ma, i karamoo si a sii noo i ma, i faamaa si a sii noo i ma, bamboolu si a sii noo i ma, hani suluu kuloolu si a sii noo i ma. Moolu be laariŋ ɲiŋ bee la. I be a je, biriŋ ɲiŋ tawhiidoo maŋ soto, moolu maŋ foroyaa soto. Moo bee keta joŋo ti, keta foɲoolu ye joŋo ti. Baawo tawhiidoo naata, niŋ i ye ɲinnu sabatindi puru i ye ke foroo ti, bii foroo dooyaata. Baawo moo bee mu feŋ doolu la joŋo ti. Doolu mu foɲoolu la joŋo ti, doolu mu yirikuntoolu la joŋo ti, doolu mu kaburoolu la joŋo ti, doolu mu musaaliŋolu la joŋo ti, ko ŋa meŋ fo, doolu mu kuloolu la joŋo ti, doolu mu safoolu la joŋo ti, doolu mu juubeerilaalu la joŋo ti, doolu mu kurumboyilaalu la joŋo ti. Ɲinnu bee mu moolu la joŋo le ti. Moolu be firifiri la ɲinnu bee nooma. Ka dookuwo ke ko fali jabiyaŋo, i ye naa ke, i ye naa i la kodoo bee dii ɲinnu la. N be ɲiŋ problème o kono. Kaatu tawhiidoo le foloo maŋ sabati. Tawhiidoo foloo, janniŋ ŋa kuu wo kuu ke. Niŋ a tara moolu ye a loŋ n be ɲiŋ ne kono. Idha sa'alta fas'alillah. Bari ntolu jumaa, moo jelu lem, n ka ɲiŋ tunkuŋo ka, n ka a timmandi. Doolu fanaŋ be jee ka Ala daani. Bari a muta ko ate la kumoo Ala buka a moyi. Wo fanaŋ siyaata. N jamaa be jee, nte soŋ, a si ke noo i maŋ taa yiri kuntoo yaa. Bari n be laariŋ ɲiŋ ne ko, ntolu la kumoo Ala buka wo moyi. A ka Ibrahima la kumoo moyi, waraŋ a ka Muusa la kumoo moyi. Niŋ n be Ala diyaamundi la waati wo waati, fo n si taa niŋ Ibrahima yaa, wo ye Ala téléphone, a ye a fo a ye, i si a je Ala ye n na kumoo moyi. Bari a maŋ tara laariŋ ko, ate si Ala daani noo, Ala ye a ke a ye. A si a fo Ala ye noo a boŋ kaŋ, Ala ye a bondi a kaŋ. N jamaa maŋ tara laariŋ wo la. Wo fanaŋ, a ye n ke joŋo ti bii, ŋa ɲoo joyandi, ŋa ɲoo la naafuloo tiɲaa, n siita ɲoo kuŋo kaŋ. Ŋa ɲoo dooyandi. Ŋa ɲoo dooyandi. Ɲiŋ bee maŋ laa Ala. Idha sa'alta fas'alillah. Wa idha ista'anta fasta'in billah. A ka ko niŋ i be deemaaroo ɲini la, i ye deemaaroo ɲini Ala bulu. Ŋa deemaaroo ɲini Ala bulu. Ala a fo n ye bii, taaloo kallaa ɲiŋ. Waraŋ taaloo Mandina baa, a tonni Mandina baa, Jibooro siloo kaŋ. Waraŋ taaloo Baara. I ye loo jee doroŋ tiloo ye boyi. I be moto faa jelu le je la meŋ ka kuruntu, ka taa puru ka taa bankoo ɲini, bankoo be naa i kuu la meŋ. Baawo i ka ɲiŋ dinkiraalu meŋ waliŋ, niŋ i ye bankoo ke jee, banku koyoolu. Moo ɲaamendiŋolu be feeyaa kaŋ, moo ɲaamenbaloolu. I ye a loŋ wo le be keeriŋ, moo ɲaamenbaloolu. Niŋ moo maŋ laa Ala la, ate buka ɲaameŋ. Mennu ye a loŋ ko i ɲaamenta, wolu be tuluŋ ne itolu sondomoo la i ye ke business o ti. Bii business o be keeriŋ baa. Taa i loo ɲiŋ dandaŋo la, ɲiŋ frontière o. I be moto je a ye faa, i ye balleera koyoo ke a dandaŋo, far, far, far. Mennu be a kono i ka naa muna le, niŋ i futata i ye i samba kaburoo to. Niŋ i futata i ye bankoolu bii, i ye yiri jamboolu kuntu i ye naa a dii i la. A banta. Bari i be laariŋ a la. Kaatu muŋ ne, a maŋ laa ko, niŋ a be a la buŋo kono, niŋ a ye Ala daani, Ala ka a moyi le, a be a dii noo la a la. A maŋ laa a la. A ka a fo a daa to. Bari a maŋ laa a la a sondomoo kono. Wallahi, niŋ a laata a la nuŋ, a la naafuloo be tanka la, a jaatoo be dahaa la, a la diŋolu be tanka la, a la naafuloo a si a domo, niŋ a pareeta a ye doo maako, a ye doo maabo. Kaatu kiilaa ye ɲiŋ bee fo sallallahu alayhi wa sallam. A si a moo sodaati, a ye baraajoo soto. A si a domo, a be a la jaatoo dahaa. A si doo maabo a diŋolu ye, a ye ke baraajoo, kaatu kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko ali ye i ye la dimbaayaa tu, i be fankamaayaariŋ, wo le fisaata, i ye la dimbaayaa tu, i be fuwaariŋ i ye ke buloo laa moolu ye. Tenduŋ niŋ musilimoolu ye a loŋ bii, i si i la naafuloolu domo, i jaatoolu ye dahaa. I ye i la naafuloolu ke Ala kunna, a ye maabo i ye alikiyaama, i ye doo tu i diŋolu ye jee, i diŋolu si karaŋ, i ye nafaa soto. Bari musilimoolu te a ke noo la. Baawo muŋ ne, i maŋ laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Kiilaa ka moolu karandi ɲiŋ tawhiidoo la, puru umma si dahaa. I si dahaa. I si dahaa. N baadiŋ musilimoolu, tawhiidoo, ate le mu moo la baluwo ti, ate le mu moo la dookuwo ti. Ate le mu moo la dookuwo ti. Ate le fanaŋ be a tinna musilimoolu ye ke kiliŋ ti. Niŋ tawhiidoo te jee, n te ke la kiliŋ ti de. Wo le ye a tinna bii jaamanto sonkoo siyaata. Ŋa jaamawo loo, wo koolaa ŋa taa Supreme Islamic Council. Ŋa jaamawo loo, n be ministry. Ŋa jaamawo loo, sooma n be jara, kabiila tiyoolu yaa. Ŋa jaamawo loo, sooma doolu ye faŋo sika, doolu ye kidoo sika. Ŋa jaamawo loo, sooma doolu ye taa safoolu saariŋ jee, doolu ye taa koritewo saariŋ jara. Meŋ ye a tinna, n maŋ laa Ala la subhanahu wa ta'ala. Tawhiidoo foloo, ate le be moolu kafundi la ɲoo ma. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye problemolu bee baŋ musilimoolu la society kono. A ye i kafu ɲoo ma, tawhiidoo le la. Niŋ i lafita moolu mara la, i ye i ke kiliŋ ti, sendomoolu ye i ke kiliŋ ti, i la miiroolu ye ke kiliŋ ti, i ye ɲoo nafaa noo, kayiroo ye sabati noo, a be ke la tawhiidoo le ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam naata Makka, a ye a tara jalaŋolu be koordaalu bee bulu. Jalaŋolu be koordaalu bee kono. Kaaba bee be faariŋ jalaŋolu. Aloolu maŋ kiliŋyaa. Doolu be laariŋ aloolu la meŋ mu fotoolu ti. Doolu la ala wolu ye a dadaa ɲaamoolu la. Doolu la ala ye a dadaa yiroolu la. Doolu ye beroolu le lese ye a ke ala ti. Moo bee be laariŋ ala doo la. Doolu ye beeyaŋ kuŋolu le taa ye a ke ala ti. Moo bee be laariŋ i la ala la. I maŋ kambeŋ. Kaabiila wo kaabiila kidoo be a bulu, a la sooroo be a bulu. Hani a ye a tara a la kaabiila moo wuurita le, a maŋ tara tooɲaa kaŋ, a si wuli, a ye taa a ye a maafayi. Kaatu i maŋ tara laariŋ ala la subhanahu wa taala. Kambeŋo maŋ ke noo. Hani i ye meŋ muta ala kuwo ti, i maŋ kambeŋ noo. Ŋa a loŋ ko taarikoo kono, biriŋ i ye Kaaba janjaŋ, i lafita a loo la, i ye a loo fo i pareeta. Hajarul Aswad, i ye a landi, i lafita a ke la a loo dulaa. Anduŋ musilimeyaa te itolu kono. Kaabiiloolu be siyaa la. Anduŋ wo mu i la Ala batu kuwolu ti i la buuɲaa seŋo to. I maŋ kambeŋ, i be a la, jumaa le be a landi la? Kambeŋo maŋ soto. Hani i la diina kuwolu, i maŋ kambeŋ noo. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam naata. A ye kata, a ye kata, a ye kata. A maŋ i bondi noo jii. Kiilaa wudaayita, a taata Madina. Kiilaa bi taa Madina luŋ meŋ, Madina fanaŋ keloo le be jee, keloo meŋ moo maŋ a daŋ fo noo. Alyahuudoolu be ɲoo la, Lansaarolu dammaalu be ɲoo la, moo wo moo i la kaabiiloo, wo le warata i fee, moo wo moo kele kaabiiloo le faasaa. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ɲiŋ diinoo naata meŋ mu tawhiidoo ti. A ye sahaaboolu karandi a la, a ye Lansaarolu karandi a la, musoolu ye a karaŋ, dimbaalu ye a karaŋ, dindiŋolu ye a karaŋ. Tawhiidoo sabatita, Madina la problemoo banta. Madina la problemoo banta. Madina keta kiisoo koordaa le ti. Madina keta barakoo koordaa ti. Moo bee keta kiliŋ ti. Moo bee keta kiliŋ ti. Saayiŋ muŋ ne tuta jee? Liimaaniyaa moo le, aniŋ mennu maŋ ke liimaaniyaa moo ti. Mennu maŋ ke liimaaniyaa moo ti, i maŋ sabati noo Madina. Kaabiila kuruŋ ye a le bondi jee, wo le mu Yahuudoolu ti. Kiilaa ye i findi jee, sallallahu alaihi wasallam. A niŋ i siita jee fo waati, bari i la kuruŋyaa siyaata, anduŋ i la feeroo siyaata. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a je ko, musilime jamaa la tankoo mu meŋ ti, itolu ye bo jee. A ye i bondi jee. Madina tenkunta kaatu muŋ ne, aqida sahiha, wo le be jee meŋ bota anillah, min Allah. A ye meŋ ye a futandi, wo le mu Kiilaa ti sallallahu alaihi wasallam. Keloo banta. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. A ye i bondi. Bee keta kiliŋ ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam waatoo meeta. A naata Fathu Makka, a naata Makka yele. Makkankoolu meŋ kuluŋ, jalaŋ 300, jalaŋ jamaa baa keta wolu bee bulu. Fayma. A la jamaalu be i bulu, i maŋ laa feŋ na. Kiilaa muruta naŋ Makka, sallallahu alaihi wasallam. Fathu Makka, biriŋ a ye jee yele, Makkankoolu bee naata i sonta Kiilaa ma sallallahu alaihi wasallam. I dunta muŋ ne kaŋ? I dunta aqida sahiha. I ye i la jalaŋolu bee boyi. Iya, n na bankoolu te tembe la. Aqida foloo, ali ŋa wo dadaa. N na jaamaŋo to sondoo, n ka n ɲaa tilindiŋ kiraa le la, n sondomoolu maŋ tara tilindiŋ kiraa kiliŋ. Wo le ye sonkoolu siyaandi. Nte be laariŋ Ala la, Ala niŋ kuuriŋo. Ite be laariŋ Ala la, Ala niŋ boso fotoo. Ɲiŋ diŋo fanaŋ te beteyaa noo la. I diŋo te kuluu noo la. A te beteyaa noo la, suutiyo maŋ laa Ala la. A la sunkura dindiŋo be laariŋ Ala dammaa la, aniŋ Kiilaa la sunnoo. I te beŋ na de, waati wo waati sonkoo be tu la suwo kono. Ɲiŋ ne mu ntolu la problemoo ti. N ka sali misiri kiliŋ, n be laariŋ meŋ na a maŋ kiliŋyaa. N be office kiliŋ, n be laariŋ meŋ na a maŋ kiliŋyaa. N be marse kiliŋ, n be laariŋ meŋ na a maŋ kiliŋyaa. Arbabun mutafarriquna khayrun amillahu alwahid alqahhar? Fo ɲiŋ Ala jamaa baa kadaŋ kadaŋolu bee, ntolu si tara laariŋ wo la, niŋ moo la kuwo ye taa, meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ Ala dammaa le ma. Problemoo meŋ be jee, a te dulaa to. Taa, i ye taa dinkiraa koteŋolu to, mennu maŋ ke ntolu fanaŋ yaa ti, wolu fanaŋ maŋ ke kiliŋ ti. Hani ntolu ŋa a miira i maŋ kiliŋ ti. Kaatu muŋ ne, i la laafeŋolu maŋ kiliŋyaa. Fo n be laa Ala kiliŋ na. N be laa la Ala kiliŋ na, n na kuwolu ye ke kiliŋ ti. N maŋ laa Ala kiliŋ na, n te ke la kiliŋ ti de. N te ke la kiliŋ ti. Musilimoolu buka kambeŋ, musilimoolu buka kambeŋ. Ali ŋa a fo ko musilimoolu maŋ tara laariŋ feŋ kiliŋ na. Maadaama n maŋ tara laariŋ feŋ kiliŋ na, tooɲaa tooɲaa te beŋ noo la abadan, puru ŋa ke kiliŋ ti. Hani ŋa wo miira, n te a ke noo la, hani ŋa a kata, n te a ke noo la, hani ŋa n na kodoo bondi, n te a ke noo la. Kaatu muŋ ne, Ala le ka moolu ke kiliŋ ti. Walakinna Allaha allafa. Ala le ka moolu ke kiliŋ ti. Ala dammaa, wo le be moolu ke kiliŋ ti. Bari ntolu, n na katoo nti. N na katoo nti. Woto ŋa a kata, ŋa n na tawhidoolu taa, ŋa i ke kiliŋ ti. Baadiŋ musilimoolu, ka tawhidoo, ka a seneyandi. Ka tawhidoo seneyandi. Aniŋ ka taa i la taaraŋ siloo meŋ be i samba la Ala ye, a ka a beteyandi. Aniŋ ka fulaŋolu ke i bondi Ala bala subhanahu wa taala, farloo le moo bee kaŋ. Farloo le moo bee kaŋ. Moo bee ɲanta Ala kilimbaayandi la. Moo bee ɲanta tawhiidoo taa la, i ye a ke. N baadiŋolu, a te ke la muumee ke n ka taa feŋ dooyaa niŋ koleyaa naata, meŋ maŋ ke Ala ti. A te beteyaa noo la, puru ŋa kana tooroo ma, n ka a bondi feŋ doo bala, meŋ maŋ ke Ala ti. Ala ye n kumandi meŋ na, wo le mu Alkuraanoo kono. Ala ko m bee taa Ala yaa. Niŋ m be bori la, ŋa taa dinkiraa kiliŋ. Niŋ n na bori dulaalu, niŋ n kilita, n fatata, n na taa dulaalu fatata, n te ke noo la kiliŋ na. Fafirru ila Allah. Ala ye wo le. M bee le bi taa Ala yaa, ŋa Ala batu, ŋa tawhiidoo sabatindi. Ala ye wo le. N baadiŋ musilimoolu, jumaa le be tooroo bondi noo la ɲiŋ mantoo kaŋ, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa taala? Jumaa le be tooroo bondi noo la ntolu kaŋ? Ntolu be tooroolu le kono, niŋ a tara nuŋ n maŋ tara tawhiidoo kaŋ. M be fitinoolu le kono, niŋ n maŋ tara tawhiidoo kaŋ. M be jaraboolu le kono, m be kuyaalu le kono, m be fuwaareyaalu le kono, m be jaraboolu le kono, m be masiiboolu, m be tulawolu le fanaŋ kono, niŋ a tara n na tawhiidoo maŋ beteyaa. Kaatu hadamadiŋolu la kayiroo sotoo, Ala ye a dandi meŋ na, wo le mu liimaaniyaa. Niŋ n maŋ liimaaniyaa, n maŋ tawhiidoo sabatindi, n te kayiroo soto la de. Ala ko, law amana ahlul qura wattaqaw. Amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, walakin kafaru. Ala ko niŋ banku dunkoolu, hadamadiŋolu, niŋ a tara i liimaaniyaata, ŋa tunku wooro, i liimaaniyaata Ala la, i ye waanaaroo duŋ i niŋ Ala kasoolu teema, i ye kuu kendoolu baara. Ala ko buŋ, saŋo bundaa barakoo, harijeo, neemoo bundaa, m be a bee le yele la i kaŋ, saŋo to aniŋ bankoo. Bari muŋ ne ye a tinna a maŋ ke Ala? A ko i balanta le. Nte niŋ ite be tooroo meŋ kono, n maŋ n na dimbaayaa mara noo, n na musoolu be balandiŋ n bulu, n diŋolu be balandiŋ n bulu, n na naafuloo maŋ kaaliŋ noo, luŋolu tiɲaaroo, m be silariŋ n na suwo kono, m be silariŋ dinkiraalu bee. I ye a loŋ ne meŋ ye a saabu? Meŋ ye a saabu wo le nte niŋ ite la tawhiidoo maŋ beteyaa. Wo le to Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu, meŋ ye a loŋ ko a la liimaaniyaa warata, sahaaba le wo ti, a be mansayaa la, a be haliifayaa la, a ka tara laariŋ wuloo kono, yiroo kono a dammaa. Kaatu a maŋ tara silariŋ suluu la, a maŋ tara laariŋ ko a be boyi la moolu kaŋ. Kaatu muŋ ne, a ye a loŋ ko a ka feŋ wo feŋ fo, a ka Ala duɲandi le. A ka meŋ ke, a ka Ala duɲandi le. Baawo a ye Ala duɲandi, a te moolu tooɲee la. Maa maŋ moolu tooɲee, Ala te moolu saratindi la. Bari ntolu, moo wo moo be jee a be silandiŋ. Niŋ a maŋ silaŋ a diŋo la kuwo la, a be silandiŋ a faŋo la kuwo la, a be silandiŋ a la naafuloo la kuwo la, m be silandiŋ foɲo wo foɲo boyita, ŋa sila wo la. Moo wo moo ye n jiibee, ŋa sika wo la kuwo to. Parce que ŋa be n siyo le kuntu la. Haa? Haasidiyaa. Moo wo moo, niŋ i ɲoŋo ye i jiibee baake doo, i si a fo, parce que noo ɲiŋ, a lafita kuu doo le ke la. N maŋ laa ɲoo la. Muŋ ne ye a saabu, n maŋ laa Ala la. N maŋ laa Ala la. Bari n ko, n na lisaanul haal, m bee ka meŋ fo wo le mu ko Ala ye n tooɲee le. Ntolu ɲanta meŋ soto la, n maŋ a bee soto. Moo wo moo i la lisaanul haal i ka wo le fo. I ka a je ko ite la katoo be warariŋ ɲaameŋ. Ite la soobeeyaa be warariŋ ɲaameŋ. I la londoo be warariŋ ɲaameŋ. Muŋ ne ye a tinna kaari ye ɲiŋ soto, ite maŋ ɲiŋ soto? Hani i buka wo fo i daa la, i buka soŋ na a koyindi la, bari wo bee sondomoo kono. Saayiŋ ntolu duŋ niŋ Ala be kele ɲaadi? Ala ko niŋ ali liimaaniyaata, ali silanta Ala la, harijeo be nte le bulu, m be a kupi la ali kaŋ ne. Bari niŋ i ye a je ntolu bee be toorariŋ, m bee be bataariŋ, m bee be fuwaareyaariŋ, n na jaati kendeyaa be n dewundiŋ, hani n na musoolu meŋ ŋa i mara, m maŋ i sabatindi noo kaŋo kaŋ. N na dimbaalu meŋ ŋa i wuluŋ konoolu kono, m maŋ i tilindi noo sila kaŋ, m be dewundi la kuwo la. M maŋ a ke Ala ye n ɲanta a ke la ɲaameŋ. N na tawhiidoo maŋ beteyaa. Alamaa Ala ye m maakoyi. Woto, ŋa a loŋ ko, moo buka dii noo niŋ a maŋ ke Ala ti. Moo buka toora noo niŋ a maŋ ke Ala ti. Moo buka i bali noo niŋ a maŋ ke Ala ti. Kuwolu bee be Ala le bulu subhanahu wa taala. Wo mu tawhiidoo le. Feŋ buka Ala la kiitiyolu murundi. Feŋ buka a bondi noo moo kaŋ niŋ a mu tooroo ti. Malaayika nte, annabiyomoo nte, woli nte, i karamoo nte, moo te feŋ bondi noo la i kaŋ. Moo te feŋ ke noo la i ye. Niŋ i mu musilimoo ti, musilimoo ka laa meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a kalamuta ko, meŋ kontaaneta i fee, aniŋ meŋ sunuta i fee, i bee ke kiliŋ. Wo le mu liimaaniyaa ti. Meŋ kontaaneta i fee, i ye a je ko, a ka a ɲiŋo le bondi, a ka a la niyo le sewo le fo, bari a te feŋ noo la nte. Meŋ kamfaata i kamma, i ye a je a ɲaa be kuyaariŋ, i ye a je a ɲaa be wuleeriŋ, i niŋ a ɲaa be. A muta ko, a ɲaadimoo le be a la, bari a feŋ noo le. I ye wo dankeneyaa soto. I si naa foroyaa soto i la baluwo kono. I be wo foroyaa le soto i la baluwo kono. Bari niŋ i ye moo wo moo ɲaa je wuleeriŋ, i ko keno soomansiyo bi taa. Niŋ i ye moo wo moo ɲaa je ɲiŋo je findiriŋ, ite ko wo le be kayiroo bee samba la, wo le be toloo la. Feŋ te ke la i la. Moo maŋ feŋ noo, moo te feŋ bondi noo la. Noo te joo i ye, sembe te joo i ye. La hawla wala quwwata illa billah. Joŋo ɲanta laa la wo le. N baadiŋ musilimoolu, i be laa la ko, niŋ Ala lafita meŋ dii la i la, moo te a taa noo la. Kee kundaa, problemoo be jee, bari n naaɲolu si hakkiloo hakatu. Ala subhanahu wa taala ye ɲiŋ fo ko, niŋ Ala lafita meŋ dii la, a ye meŋ bundaa yele moolu ye harijewo to, moo buka a taa noo. A ye meŋ muta fanaŋ, moo buka wo murundi noo. Ala ko, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Baawo a fanaŋ maŋ lafi i la. Ala ko le li kulli shay'in sababun. I ye a loŋ ntolu ka wo le fita, i ka wo le fo. I fanaŋ ɲanta Ala niŋ domandiŋ muta la, a dammaa nte, i ɲanta Ala niŋ fendiŋ muta la. I be a je la soomandaa wo fanaŋ ye a la faanoo laa kuŋo. A ye a la sanoolu waafi, a ye a la tulu sotaalu waafi, a ye duŋ kulloolu, a ye taa mooliyaa, a fanaŋ ye duŋ koritewo. Puru ɲiŋ doo siyo te kuntu. A ye a muta ko moo te moo siyo kuntu noo. A ye a muta ko harijewo le be jee. Moo jamaa ka a fo i daa la, i maŋ laa. Naaɲolu si hakkiloo de, tawhiidoo la bundaa. A dangerous doolu be jee, itolu ka bula a kono tariyaa le. Musoo niŋ a futuuta a maŋ diŋo soto, a be fulankafu la Ala ma tariyaa le. Wo le ka i duŋ ɲiŋ yaŋayaŋo to kaburoolu nooma, ali si kafu ɲiŋ. Wo le ka i duŋ yaŋayaŋo to moolu nooma buŋolu kono, i be yuuku la buŋolu kono, i be kuuriŋo fayi le, i be suloolu bula yiroo kono, i be kulay kulay le, i be ɲaa kono jiibee, kaatu i maŋ feeyaa. Moo ka a fo i ko yiri suloo ka diyaamu i ka laa. Ye, sinjaŋ suloo. I ka taa siŋ, i ka taa siŋ. Moo ye a taa siŋ naŋ a ye a bula jiyo kono. A ko a la sinjaŋ suloo ka diyaamu. I ka laa a la. A ka a fo n na sinjaŋ suloo ko, ite be ke la harijemaa ti, i ka seyoo. N na sinjaŋ suloo ko, ite de i be kuuraŋ na le, i ka sila. I ye a loŋ a te feere te di baake. A ka jele ite sonno ko la baake. Moo ka taa baadaa, a ye boso fatoolu tomboŋ naŋ. Ye, ite ye a tomboŋ de, i taa buka diyaamu. Bari ate la boso fatoo, wo ka diyaamu de, ite taa buka diyaamu. A la yiri suloo ka diyaamu. Moo ka tasabayoo muta. I la tasabayoo meŋ be marisee daa la jee, i ye a saŋ, a ye a saŋ 50, i ye a saŋ 50. A ye naa dundi buŋ kono, a ye ɲaa mala i kaŋ, fo i buka haaɲi ka a mera lamboo. A ko i ye jaŋ muta, i ye a muta. A ko, n na tasabayoo, wallahi, wallahi, i maŋ taa benta baake. Tooɲaa le, tooɲaa le. Tooɲaa le, tooɲaa le. I si naa wo bee, ate la tasabayoo ka diyaamu, ite la tasabayoo ka diyaamu. Kabakoo. Kabakoo. A la tasabayoo ka diyaamu, i la tasabayoo ka diyaamu. A la kayitoo ka diyaamu, i la kayitoo ka diyaamu. A la kalaa ka diyaamu, ite la kalaa ka diyaamu. I ɲanta a yitandi la, a ye i maakoyi. A maŋ daŋ wo la fanaŋ. Je, a be fuwaariyaa le. Tuma doo ite ka bo i la buŋ jaŋo kono, i ye bo i la koodaa kono, ite musoo waraŋ ite kewo, i la koodaa be ɲiiɲaariŋ, i la buŋo bee be ɲiiɲaariŋ, i ye naa tara ɲoŋ tambu, ɲoforolu kono, a la deni ko bee be faraŋ faraŋ. Bari a ko, harijee feŋ naa be a bulu, ka a ye maakoyi, wallahi maakoyi. Harijee feŋ naa, harijee feŋ naa. Bari ka a fo a ye maakoyi jee, fanaŋ i ka laa hani saayiŋ. Fo ɲiŋ de, harijee feŋ naa be a bulu hani saayiŋ. I bota ye kaasoo kono, ate be ɲaŋ tammoo kono. Bari harijee firiŋ naa be a bulu. I be laariŋ wo la hani saayiŋ, ate taa maŋ firiŋ noo. A taa maŋ deni ko siyaa ma, a maŋ samatoo siyaa ma. A maŋ darajoo siyaa ma noo, moo buka a moyi. Bari wo dammaa le ke bori. Bari Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye kuntu Abu Talib la le baŋ? Fo musirikoo nte baŋ? Musirikoo le, a maŋ kafu a la, a kaŋ a la musirikeyaa la. Bari a niŋ a la wuluwo baadiŋyaa, a maŋ wo kuntu a niŋ ate. Alamaa Ala ye n somantaa beŋo la. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.